I dakini, deg At Mizar neɣ Sidi Ḥend Waɛli, aql-aɣ ssawḍeɣ-d, aql-i ssawḍeɣ-d, aql-i sennig tmeqbert n taddart-agi-nneɣ, taddart n Sidi Ḥend Waɛli. Azul, sslam Ṛebbi fell-asen merra wikini, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Tura nruḥ ad nṣubb ad ten-id-nẓur, aql-aɣ deg ubrid-akini, nniɣ-awen, yettawin i Ssalay ama d At Yexlef, mbeɛd ar tama-akini d Iḥiṭusen. Ddut-d yid-i bac ad nẓur, nweɛd-iken ad nexdem en direct, srid. Ad nẓur, wa netṛeḥḥem, wa d-neḥku. Qqimet-d yid-neɣ. War ad nefteḥ akkagi, ad nekcem tura ar tmeqbert, ad nẓur, wa d-neḥku, axaṭer timeqbert-akini, timeqbert-akini meḍlen deg-s leɛbad iṣelḥen. Ara d-nesmekti, ad d-nesmekti kra deg-sen, mačči d yiwen. Taddart n Yemrabḍen, taddart yeɣran Leqran, taddart n Sidi Musa, lwali ṣṣaleḥ, i tettwalim akka d akessar-ina, mbeɛd ad naweḍ ɣur-s. Ad nezwir, ansa ilaq ad nezwir, ad nezwir, bien sûr, di Lekkaṛi, anda yella uẓekka n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ccix Ɛebḍella, Ccix Ɛebḍella Lḥar Ufella, neɣ Belqasmi. D akk d Belqasmi i imeḍlen dagi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen, u ncallah ǧǧan-d lxir d lbaraka. Voilà, wagi d aẓekka n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ccix Ɛebḍella, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, dakini d tameṭṭut ɛemmi-s, setti Faṭima, akka i s-neɣɣar. Dakini nezmer ad d-nini d weltma-s, yid-s i d-yekker, Nna Yamina, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, Ḥaǧa Yamina. Nekk yid-s i d-nḥuǧ deg uxxam n Ṛebbi, nerza ar dinna, nḥuǧ-d, nerza ar uxxam n Ṛebbi, akked wergaz-is, Muḥend Crif At Wadda, Lḥaǧ Muḥend Crif At Wadda, bien sûr. Voilà, wikini akk i tella Belqasmi. Akka tettwalim, tettbin tqerrabt n Sidi Musa, dihin. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ddut-d yid-i, ad nwali kra diɣen les personnages yesɛan azal meqqren. Wakini, Jeddi Lɛerbi. Jeddi Lɛerbi, d waki i d-isekkren baba. Baba, il était orphelin. Orphelin, yeggujel s baba-s, yemma-s, umbeɛd ula d nettat tɛawed zzwaǧ umbeɛd yeggra-d netta, isekker-it-id wakini, imi neɣɣar Jeddi Lɛerbi, isekker-it-id am mmi-s. Voilà, yewwi sswab yid-s, ncallah. Win ara d-isekkren agujil, d acu nniḍen? Ma nɣir ayakini, d acu yellan d lɛali-t ad t-yerbeḥ yiwen. Tura nerzu ar dakini, nniɣ-awen d taddart n lɛulama, taddart akini, anda yenḍel jeddi s yemma, Ccix Saɛid Ayeǧǧar. Voilà, wagi d aẓekka n Ccix Saɛid Ayeǧǧar, ad t-iṛḥem Ṛebbi, lɛellama, imam, ustad lɛellama Ɛli Ccix Saɛid. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Dakini i yenḍel, 1951, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. D amusnaw, d amusnaw n ddin, u yeɛni n tmetti, yeǧǧa-d lemtul, yeǧǧa-d aṭas n leḥwayeǧ, anda yefra aṭas n temsal. Dakini d mmi-s ɛemmi-s, Lḥaǧ Meẓyan. Lḥaǧ Meẓyan yuzzel ɣef taddart-agi mačči d kra. Yexdem lwaǧeb-is, yexdem aṭas n leḥwayeǧ, yexdem i taddart. Yettaǧǧa axxam-is i Yettaǧǧa axxam-is, ula akkenni, bac ad iɛiwen taddart. Voilà, umbeɛd irẓeq-it-id Ṛebbi s lxir, ur nettixir uya i warraw-is, ncallah. Voilà, ma d wakini, Ccix Lḥasen. Ur tessinem ara, ad t-irḥem Ṛebbi, ad ten-irḥem Ṛebbi merra, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Wakini, Ɛlili Muḥend Lḥasen, Ḥasen, neɣ Ccix Lḥasen Lhijri, ɛawden-as akkenni. Melmi kan yemmut, 2017, d yiwen diɣenni umusnaw, ladɣa deg umezruy, yexdem deg umezruy n Buzgan surtout, yessen, iɛac akkit la révolution, aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, d wikini d la famille diɣenni, Ɛlili merra, ad ten-irḥem Ṛebbi, yella jeddi Ɛli, d akini. Voilà, donc, ad ten-irḥem Ṛebbi merra, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber merra. Voilà, d akini iḍel Ccix Saɛid Ḥiǧer. Tura ad nṣubb ɣer tqerrabt, taqerrabt n jeddi Sidi Musa. Sidi Musa, il y a une légende fell-as, yeqqaren yekkes tisuqas i uzrem, armi d akini deg At Mizar, ulac wi yetteqqes uzrem, ɛla ḥsab akken yettwassen ɣef taddart akini, i leɛmer yeqqes uzrem abɛaḍ. Donc, d wakini i Sidi Musa, ttruḥen ttzuren-t, mačči ttzuren-t kan, tettwalim d akini, xedmen-as l'éclairage atan ur snusuyen ara. Voilà, ma yella solaire d lɛali. Voilà, wakini i d Sidi Musa, lwali ṣṣaleḥ, yettwassnen. D akini tettwalim, takini d ayennat, lweɛd-iw, win yebɣan ad yefk lweɛd, truḥ la connexion. Tuɣal-d la connexion. Donc, wakini maqam Sidi Musa. Jeddi-nneɣ Sidi Musa. Akini d taddart. Donc, nniɣ-awen, lmeqam n Sidi Musa i d-tettwalim akka d akini, ttzuren-t-id imdanen. Zman zik, yella syakl iɛeddan, imahat, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, aṭas i d-ittruḥun, neṭṭlen d akini, qqaren-as d akal n ṭṭmana. Qqaren dinna Ɛin Lḥemmam, yella yiwen umkan dinna, qqaren-as n ṭṭmana akka diɣenni, d tameqbert n ṭṭmana. Nekni akal n At Sidi Ḥend Uɛli, tella yiwet n tmeqbert d akini, anda qqaren-ak, ssnen-t zik, ttawin-d win ara yemmten neɣ ad t-id-awin ar d akini, ad yenḍel deg wakal n Sidi Musa, anda i d ṭṭmana, d ṭṭmana, c'est-à-dire iḍmen-it, yettwaḍmen d amkan n ddin, anda ɣaren Leqran, anda umnen s Ṛebbi, anda aṭas imrabḍen zik, akkagi, sɛan leqder, ttawin-d ar d akini, u neṭṭlen-ten d akini. Voilà, tura ad wen-d-sekneɣ les endroits un peu spéciaux d akini. Amkan akka anda neṭṭlen, di tama n tiɣilt, mačči tiɣilt n Ṭaḥit, timeqbert n Baḍu. Iɣil Baḍu. Iɣil Baḍu. Dinna yettili akka, d akini akka d-tettwalim, cfiɣ-d nekkini zik, amkan akini, dagi ttẓallan lɛid, deg umkan-agi i ttẓallan zik lɛid, deg umkan akini. Voilà, u ttẓallan diɣen, cfiɣ-as-d diɣen, kul mi ara d-yaweḍ lmeɣreb, d akini i ttẓallan imẓillan, wid yettẓallan, wid yettamnen, yuqmen. Akka tettwalim, d tameqbert d asawen, d akini, donc, amek i s-qqaren, d taqerrabt n Sidi Musa. Voilà. D taqerrabt n Sidi Musa. Tura nɛeddi ɣer dakini. Ad nwalit d acu yellan dagi. Ad wen-id-ssekneɣ diɣen imekwan n zik. Taddart-agi-nni. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Voilà. Dagi d tajmaɛt. Tbeddel tura tejmaɛt. Zik dagi-nni i tella tejmaɛt. Zik. Ad ɣelqeɣ tawwurt-agi. Zik, necfa-yas-d, tella yiwet n texxamt dagi-nni. Axir, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Wellah, ça va, i kunwi, ça va akkit? Lḥemdullah. Donc, nniɣ-awen dagi-nni zik d taxxamt yellan dagi-nni, ma yekkat ugeffur-nneɣ, dagi-nni i ttɣiman tajmaɛt. Anda ttnejmaɛen yimdanen, ḥekkun tiqsiḍin, u sennig-s yella lǧameɛ d amecṭuḥ. Zik akkagi i tella dagi-nni, wamkan-agi akkit d tajmaɛt, ticki yeḥma lḥal neɣ ayen, tteffɣen-d ar dagi-nni. U tura bnan-d lǧameɛ dagi-nni, bnan-d lǧameɛ. Dagi tella teslent, yiwet n teslent tesɛa une histoire magnifique, malheureusement teɣli, ur neẓri ara d acu i tt-yesseɣlin, amek i teɣli. Voilà. Ha-tt-a taddart n At Sidi Ḥend Waɛli, Ayt Tmizar, taddart-iw takini. Akka tettwalim, dihina, tettruḥ ar zdat akkit d leḥwari, lḥarat Muḥend, mbeɛd lḥarat wadda ar d akessar akini. Ruḥ akka, abrid-agi yessufuɣ alamma d Iḥiṭusen. Voilà, donc, dagini zik yella uxxam n tejmaɛt, umi qqaren axxam n tejmaɛt. Taggara atan ihudd, kksen-t, ibeddel, iruḥ. Voilà, axxam n tejmaɛt dagini, kksen-t, hudden-t, ur ẓriɣ acuɣer. Voilà, atan bnan stade dagini, uqmen. Tettwalim aṭas n leḥwayeǧ yettwaxedmen, d lɛali ɛla kulli ḥal. Nekkini dagini taddart, niqal ttazzaleɣ, xedmeɣ, amek i s-qqaren, lǧemɛiyya ddiniya. Nekk bɣiɣ ad nebnut dagini deg uxxam-agi n tejmaɛt, rrif-s, axxam n tejmaɛt, ur nwala ad t-nhudd akk. Nenna-yas ad nebnu dagini lǧameɛ ajdid, ma d wihina, nniɣ-as ad t-neǧǧ d axxam d akessar-ina, mbeɛd tura ssulin d lǧameɛ d asawen. Donc, voilà amek i teḍra. Umbeɛd asmi jebdeɣ iman-iw, lǧemɛiyya ddiniya, nutni xedmen leqdic, ssulin-d akka, akka twalam, xedmen lxedma ɛla kulli ḥal, leɛtab. Nekk ama d lebɣi d lǧameɛ ajdid ara d-ittwabnun dagini. D'autant plus, un architecte, on nous a recommandé ça, mais ur yi-d-smeḥsen ara. Umbeɛd ur sɛiɣ d acu ara xedmeɣ. Dayen tfuk lxedma nekkini. Wwiɣ-d une subvention, niqal nenwa aṭas n leḥwayeǧ. Illa mmi-s xalti Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Niqal nenwa ad nebnu lǧameɛ, ad nebnu lǧameɛ ajdid dagini. En même temps, ciṭuḥ, ciṭuḥ, imhat ad d-nessali zzawiya ara nebnu dagini. Akken nehḍer nekk yid-s. Ur tenni ara i wiyiḍ, nekk yid-s kan nehḍer bac ad d-nessali zzawiya dagini, ad ɣren yimdanen Leqran, ad ttẓurun wiyiḍ, aṭas n leḥwayeǧ, c'est un projet. Nenna-yas ad nebnu kan lǧameɛ ajdid, malheureusement, nesɛa-d une opposition. Ɣef l'opposition-nni jebdeɣ, tura xedmen, ɛla kulli ḥal. Xedmen ayen walan ilaq. Dagini ssulin-d, akka tettwalim. Ssulin-d, amek i s-qqaren, ssulin-d lǧameɛ ajdid, d lɛali, ɛla kulli ḥal, nekkini tura je suis plus concerné, mačči dagini, nekk lǧameɛ n centre-ville, teẓramt amek i yella. Donc, nekk ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa n leqdec nekkini, bɣiɣ ad nehḍer nekk d Lḥaǧ Racid Saybi n At Ḥura, imir yella directeur des affaires religieuses. Nehḍer bac ad nexdem Ad nessiweḍ ad nessali zzawya dagini. Voilà. Malheureusement, ur yektib ara, ur neẓri acuɣef. Voilà. Tura ad ruḥeɣ arma d talemmast n taddart, ad ruḥeɣ ar wexxam xwali ad t-id-ẓewreɣ. Dagi d tala yellan dagini. Donc, voilà, ihi dagini il faut faire attention, bien sûr. Il faut faire attention. Ur nsedday ara abɛaḍ pour ne pas froisser. Voilà. D axxam xwali. Ad nruḥ ad naweḍ arma d axxam xwali. Axxam n Ccix Saɛid Aǧǧar, ad t-yerḥem Ṛebbi. Axxam n Ccix Lḥasen diɣen. Voilà, d wakini. Acḥal n ṭṭelba i d-iɛeddan dagini, acḥal i d-ikecmen, acḥal i yuqmen. Ncallah. Voilà. Aql-i deg uxxam xwali, d taxxamt-nni n wadda, acḥal yeɣran Leqran dihina n ṭṭelba akked dagini, ɣran Leqran. Ma d wakini qqaren-as asayef, dagi la salle d'attente n Ccix Saɛid Aǧǧar, mi ara d-ruḥen ad t-ẓren, waki d axxam-is. Waki d axxam n Ccix Saɛid Aǧǧar. Alors, ẓriɣ ma yefteḥ neɣ xaṭi. Non, iɣleq-d daxel. Voilà. Xali Lḥasen, Ccix Lḥasen, Ccix Lḥaǧ Lḥasen, ad t-yerḥem Ṛebbi ula d netta. Yettruḥu-d, d taki d taxxamt-is, dagi i d-yettarra. Wagi yettkemmil akkit ar tama-in, taki d lḥara merra, anda yella Ccix Saɛid Aǧǧar, yella leɛmum-is, Ḥaǧ Meẓyan akked, amek i s-qqaren, Jeddi Ɛli. Jeddi Ɛli diɣen, ad t-yerḥem Ṛebbi, am netta am tmeṭṭut-is, ǧǧan-d later deg-neɣ, nekk ẓriɣ amek ttruḥun ar yemma, voilà, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Ur ttuɣ ara, wellah ma nettu lxir-nsen. Voilà. D irgazen lɛali, amek ṣilat ṛṛaḥim ssnen ad tt-xedmen akken ilaq, akken ilaq. Voilà, aql-i deg uxxam xwali. Ay, tura ad ṭṭfeɣ souvenir akkagi. Ay d-twalim, ilaq ay d-twalim dagini. Non? Ah, voilà. Donc, hat. Voilà. Aql-i deg uxxam xwali, aql-i zdat n usqif, akini d taxxamt n xali Lḥasen, ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini, ḥemmleɣ ad t-ẓreɣ, ad sleɣ kan yewweḍ-d, ad d-ruḥeɣ ɣur-s, ad sellmeɣ fell-as, ad qqimeɣ yid-s. Yeǧǧa-yaɣ aṭas n leḥwayeǧ i yebɣa ad tent-id-yessufeɣ d tiktubin, ur yessaweḍ ara. Dommage. Ur yezwir ad d-yesmeḥsisen, tiyi mačči akka, d lɛalem ula d netta, yesɛa tamusni, ama d lebɣi tettruḥ ara kan akka. Yessufeɣ-d snat tektubin, yiwet ɣef Ccix Saɛid Aǧǧar dɣa baba-s, yeḥka-d lmasira-ines, u diɣenni yessufeɣ-d ɣef l'histoire, imjahden yessen dakini di Buzgan, di lɛerc At Yeǧǧar. Yefka-yasen-id akk, ixdem-asen-id les portraits, amek i ten-yessen, amek gar imezwura, imezwura, imjahden imezwura. Netta yella gar-asen, il était plus un conseiller qu'autre chose. Voilà. Ccix Lḥasen, ula d netta d amjahed ijuhed, yexdem aṭas n ṭṭawra, surtout asmi yella Remḍan At Ferḥat n At Ṣaleḥ. D ameddakel-is intime, akken qqaren, netta i t-yettkonsiyin, ttemkonsiyin wway gar-asen, qeddcen akkenni, ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, Remḍan At Ferḥat, akken teẓrem, yeɣli di tegnit n lḥerma, voilà, taddart n At Ṣaleḥ. Voilà, Ferrat Remḍan. Voilà, wid ur tt-issinen ara, ilaq ad tt-tissinem, ilaq ad tnadim ad tt-tissinem, ismawen-nsen. Bɣiɣ ad traduiɣ taktubt-nni i d-yekteb Xali Lḥasen ɣef, isemma-yas من ذاكرة لذاكرة. Isemma-yas, c'est-à-dire de la mémoire à la mémoire. S taɛrabt i yekteb netta. Wala ar bɣiɣ ad tt-traduiɣ. Akk d tinna diɣenni n Ccix Saɛid Ayǧar, le parcours-ines, bɣiɣ ad tt-traduiɣ vers le français, ad tt-id-nessufeɣ, neɣ au moins ad d-tili di internet bac ad issinen irgazen d acu-ten, amek i llan. Voilà. Bɣiɣ ad teẓrem akkagi, donc, aql-aɣ dakini zik, ad d-nini kan, dakini zik, ur ẓriɣ ma d lbakur wakini neɣ xaṭi, xaṭi mačči d lbakur. Dakini tella, ttmektayeɣ-d zik tella dakini yiwet tbelluḍt, yuksarin akk ya, sufella-s tella yiwet tejnant Leḥmer Buɛemmar. Leḥmer Buɛemmar, i leɛmer i t-id-ufiɣ am winna. Voilà. Quelque chose de formidable. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ad as-ččeɣ, bien sûr, ur d-iqqar ara xali acuɣef, akka, ula d netta, il est tolérant, il est tolérant, yeẓra-yaɣ, yeẓra ttruḥuɣ, ttekkseɣ-d dinna, xwali, ɛla kulli ḥal, ttekkseɣ-d kra, ttawiɣ-t i yemma, kra. Voilà, dakini i ttkerriren ṭṭelba i d-ittruḥun ad ẓren Ccix Saɛid Ayǧar dakini, waki d axxam-is. Yegrurez cwiya. Voilà, ar dakini, atan, sersen daki, ur ẓriɣ d acu i sersen dakini. Mais amkan nekni qqaren-as asqif, dakini d la salle d'attente n wid i d-yesteqbil Ccix. Voilà. Truḥ la connexion. Nuɣal-d ar tejmaɛt, akka tettwalim. Aql-aɣ di tejmaɛt, ad neqqim ciṭuḥ dakini. Voilà. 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 Tɛedda-d l'avion iwsawen. Lmuhim, taki d tajmaɛt. Daki i d tajmaɛt. Voilà. Ala, ruḥ-d tajmaɛt. Ini-ak, bu les toilettes dihin da. Aql-i daki. Ma yella wara d-iffɣen. Texleɛ tura, xlant akk tudrin. Ddaw ṣṣbeḥ ɣef 8, ad tafeḍ lektar akk ttruḥen ar lecɣal-nsen, donc, wid d-isgurayen, akka wid yellan la retraite neɣ ayen, ttɣiman deg uxxam-nsen. Tura tajmaɛt-inna, ur tesɛi ara, yeɛni, balak tameddit, ur ẓriɣ ara amek i tetteddu tura, Allah ma ẓriɣ amek i tetteddu taddart dakini tura, on est coupé complètement, ur d-nettruḥ ara, on n'est pas concerné par les problèmes sɛan, am tudrin merra dakini, deg Uzgan, llan les problèmes communs. Zik taddart-nneɣ tesɛa aman i d-ittruḥun d ijunan, tella tɛawint dinna, wwin-tt-id armi d dakini, tewweḍ-d ar tala ar dakini. Ur bɣiɣ ara ad d-ssekneɣ zgelli, parce que tella yiwet tmeṭṭut tessirid dinna. Donc, aman-nni ttjunan, ça va, d lɛali-ten, n Buciwan, malheureusement. Mais d acu, ttselliken, sellken taddart, acḥal n lesnin sellken taddart akkenni. Asmi d-wwḍen waman n uẓerṭar, délaissé cwiya tala-nni, ttwaliɣ tudrin nniḍen, Buɣni, At Kufi, wanda nniḍen, atan uɣalen ar tɛawinin-nsen, dakini ur ẓriɣ ara acḥal d abrid ddewla tfinansi-d le captage-ines n waman, tjunan. Ur ẓriɣ ara tura ar wanda tessaweḍ, ma yella sérieux neɣ xaṭi. Rnu-yas diɣenni tella diɣen yiwet n tɛawint di Lqelɛa. Di Lqelɛa i tella, d lɛali-tt diɣenni. D aman d lɛali-ten widak-nni, ur sɛan ara bu ciwan. Captain-tt-id acḥal d abrid, mi tenqes, mbeɛd le transport n waman-nni, le réseau de l'adduction-ines, ur ẓriɣ ara ma mazal-it akka am winna n zik kan. Est-ce que xedment? Nekkni, nekkini personnellement, acḥal n lesnin ayakini ttɛiceɣ kan i Tizi Wezzu, xeddmeɣ i Lezzayer, donc iṣɛeb ad d-truḥeḍ ɣer taddart mkul ass. Asmi xedmeɣ les associations-nni, xeddmeɣ di Tizi Wezzu, tarwa n Sidi Musa, nniqal nettazzal. Nexdem l'extension, l'éclairage, nexdem lmejhud-nneɣ bac ad nbedd château d'eau ar d asawen, dihina di Tesqammact. Tasqammact i wen-d-ḥkuɣ. Voilà, donc newwi, nexdem une initiation à l'informatique, nexdem aṭas n leḥwayeǧ, nexdem, nessufeɣ-d un bulletin imi qqaren taddart-iw, nḥekku-d ɣef taddart, ɣef iɣeblan-ines, i s nettdafaɛ diɣen, c'est un moyen de communication moderne. Cfiɣ yenna-d yiwen, le directeur de la planification n lwilaya n Tizi Wezzu, asmi s-wwiɣ un exemplaire, yenna-d, teẓriḍ a Msi Belqasem, amer tudrin akk sɛant akka un bulletin d'information am akka i d-tettawiḍ akkagi, mačči d zzux, a wen-zzux, wellah ar d ṣṣeḥ, ar akka i t-id-yenna texto. Yenna-d, wellah amer kul taddart tesɛa un bulletin d'information am akini i d-ttawiɣ, ttawiɣ-as les exemplaires, chaque fois i d-iffeɣ kan, ttawiɣ un exemplaire, netta, des directeurs, lwali, bac ad ssnen akk d acu iɣeblan i tesɛa un village, comme village Si Ḥend Waɛli. Donc, yenna-d tiyi, amer tous les villages avaient un bulletin d'information qui informe akka ɣef taddart akka i d-txedmeḍ akkagi. Yenna-d tiyi, tiyi sehla ɣer programme ad nexdem ayen. Aya ɣa. Aya. Aya, aya. Ta yiwen, leḥbib n temẓi, akken i d-nekker. Ncallah ur tettruḥ ara la connexion, ha? Ad t-id-nessehder. Umbeɛd, malheureusement, tarwa n Sidi Musa teḥbes. Teḥbes, ruḥeɣ-d sya ad xedmeɣ l'assemblée générale. Xemsa iberdan i d-ɣriɣ l'assemblée générale, ulac wi d-iruḥen. Refdeɣ lqecc-iw, ruḥeɣ. Ad heddreɣ iman-iw d yiman-iw. Tura yella ttawil, zemreɣ ad ḥkuɣ iman-iw, ad slen wiyiḍ. Ala ɛeslama-k a Ḥmed. Ça va, bxir. Ad tedduḍ, maɛlic? Lɛeslama-k, ça va. Amek i ncedha? Amek yid-i? Amek yid-i? Lɛeslama, Si Lḥaǧ Saɛid, amek? A Ḥmed, akken i d-nekker. Amek? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Aql-aɣ labas, lak isaxir. Iḥaǧa akk merra. Wellah, ça va, lḥemdullah, i kunwi akk? Aql-aɣ. Imak, ça va, il va bien? Ça va, la, ça va tura. Lḥemdullah. Tleḥḥu tura. Ih, ma walaɣ nnaḍur yuqmen cwiya, yenneɛtaben cwiya, teḍɛef cwiya. Ubrid walaɣ-tt kan kan bibɛid. Amek? Tḥewṣeḍ ih? Wellah, ad d-ḥewṣeɣ, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad xedmeɣ reportage, safi tura 31 minutes. Dewreɣ-d akk, ḥkiɣ-d akk d acu ssneɣ ɣef taddart. Parce que ddunit akini d afares. Ma lḥal azekka ad bɣun kra ad sen-id-ḥkuɣ, dayen. Iqejjaṛen-iw ruḥen. Tfehmeḍ amek? Donc, on raconte. On raconte, aql-i d Ḥmed, akken i d-nekker, le même âge, on a le même âge, presque, neɣ ɣelbeɣ ciṭuḥ. D xwali, d xwali-s n baba. Évidemment. D xwali-s n baba qbel. Umbeɛd d xwali, diɣenni, d qerbeḍ, d xwali diɣenni s yemma. Voilà, voilà. Hada Ḥmed, on a eu toujours de bons rapports yid-s. Voilà. Ala, lɛeslama-k. Yesselm Ṛebbi. Tura ad d-xedmeɣ en direct. Ad k-icedhi lxir, ncallah, ncallah. Ẓer, zik ad wala kan takeṛṛust-ik tezzuẓuḍ, d asawen, à un bon moment tḥebseḍ quelque part. Des fois, tessexdam, non, ur k-id-ttafeɣ ara akka deg ubrid. Ala, ak-d-iniɣ, a tiggura-agi. Wah, mer d-waha, wala, aha, xaṭi, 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 xaṭi. Axir lɛeslama. Xaṭi, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekk ur k-id-ufiɣ akka akken k-ḥemmleɣ, akken wehhiɣ, on sait jamais. Non, ula d nekkini, wala c'est avec plaisir i k-id-ttwaliɣ. Akka, akken d-nekker, masalan, ttaqam kan, nṭebbeɛ deg ussan. Nṭebbeɛ deg ussan. Lantrit. Ça va, aql-akent ça va, kečč tebniḍ dagi, nekkni ur sɛiɣ ara lebni tura, dagi ur nebni ara. Lebni d aqdim, bac ad nebnu, c'est trop tard tura. Ur zmireɣ ara, la ma zemreɣ bac ad bnuɣ ḥaǧa meqqren, ḥaǧa tuɛer ciṭuḥ tura. Tuɛer diɣen, ad d-tafeḍ wara k-yebnun, wara ad d-tafeḍ wara k-yuɣalen lmendad, aṭas. Voilà. Déjà lmendad, lmendad, bac ad d-tafeḍ wara k-yuɣalen lmendad. Bac ad yuɣal lmendad, sselɛa, ad ibeddel, ad ibeddel, il faut le payer, aṭas. Aṭas n leḥwayeǧ. Ma ak-yuɣal yiwen lmendad, ass am ass-a, d kečč, c'est-à-dire la place-inek. Kečč tu t'absentes, et puis netta ad yeqqim da. Yuɛer wacu ad d-tafeḍ akken lɛebd. Yuɛer wacu ad d-tafeḍ lɛebd yeṣfan. Ad lɛebd yeṣfan. Xaṭer llan wiyaḍ nniḍen, d tiniglijiyin. Oui, ad yeṭṭef lḥaǧa, meɛna ur ixeddem ara lxedma lɛali. Il se négocie avec l'entrepreneur ad d-tawiḍ, neɣ amaṣut ad d-tawiḍ, il se négocie. Oui. Après, ur txeddem ara lewqam. Oui, oui. Ilaq lɛebd ass am ass ad ixẓer. Ma d taxxamt ara txemmeḍ, iga ad tegganeḍ, ilaq ad textireḍ lɛebd ara k-yuɣalen lmendad, yerna ad tissineḍ axxam-is amek, est-ce que yettuɣal lmendad, xaṭer lɛebd iqeddcen ɣef uxxam-is. Oui. Convenablement, win yezmer. Ma d wayeḍ nniḍen yekkaten kan akka tiẓerwaṭ, ça marche pas akken. Ça marche pas. I d ayen i k-nniɣ, nniɣ-ak, la, nekkini, la, les clôtures, bɣiɣ ad tent-xedmeɣ i winat, i yigran, ur d-ufiɣ ara waya ixedmen les clôtures. Ah, les clôtures sehlent. Les clôtures sehlent. C'est un problème. Ah, les clôtures, les clôtures. Wallah, ar 3 snin ayakini. Ah, bah, les clôtures sehlent. Ah, bah, adr-d kan. Adr-d kan. Qelbeɣ-id abɛaḍ, aql-aɣ da. Adr-d kan. Adr-d kan, les clôtures. Les clôtures. Llan. Llan. Très bien. Am Ɛli, nekk i s-ixedmen la clôture-ina. Wallah, d ṣṣeḥ. Ah, win ɣer lpaḍu. Oui. Wala ibennu ɛni dinna. Ah, win d xlaf neɣ i ihudden? Ah oui, ihudd akk ad iɛiwed. Ad iɛiwed parce que yettcerrig uxxam-nni, d akal ameqqran. Oui, oui, oui. Yettcerrig, donc ad s-iɛiwed, bien sûr. Yewweḍ armi d ṣṣeḥ, yeɣza armi d ṣṣeḥ. Uma Ɛli, Ɛli Baba Lɛerbi, twalaḍ ṣṣur-nni, niqal ubrid yebrarreḥ kan akka kini. La, nekk i s-t-id-ixemmen, nekk i s-d-ixemmen agaraj-nni n wadda, nekk i s-d-ixemmen tout. Tawwurt-nni n wuzal, nekk i s-tt-issudin. Nekk i s-tt-issudin pour sécuriser axxam-is. Wallah, nekk, keččini mazal-ik, Allah ibarek, ad tt-iṭewwel Rebbi. Nekkini, wallah, ar mmi-nni akked Aḥmed, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tanselnaɣ-id, wallah, ar mmi-nni, les chroniques kecment-d ɣur-i, qqiment akk, ttrajint anta, ttnaɣent anta ara yi-yawi. Ah, waxxa, xaṭi, mazal aḥqaba. Mi ttaḍsaɣ-asent, dɣa. Aḥqaba, a lḥaǧ aḥqaba, mazal aḥqaba, lxir akka d-dawra. Ncallah. Taxed lweqt n lexrif, ma d-tewwiḍ lxrif, dak ak-d-nefk lexrif. Ibarek Rebbi. Ak-d-nefk, akka ɣer yiɣil paḍa fell-as teččar d TV ddunit n lexrif, ad tawiḍ, ad sen-tawiḍ lexrif. Kkes aɣbel, kkes aɣbel. Ruḥ-d kan, nekkni d xwali-k. Bien sûr, nekkni d xwali-k, ad d-taweḍ, nekk aql-i zedɣeɣ deg At Ḥemd i zedɣeɣ. C'est le seul i izedɣen quartier-agi. D akin i tura. Sma à partir tawwurt taberkant-inu, akin d At Ḥemd merra. Kečč akk i t-yeṭṭfen tura wihin. Wihin, akka-ki ḥseb, win d-isteqsan At Ḥemd, déjà ad t-xeẓreɣ aniwa. Oui, oui, oui. Ad t-xeẓreɣ aniwa. Acḥal iban ad ruḥen uxxam n lḥaǧ, ad ruḥen werbaɛ, akin akk merra, ad ten-waliɣ ɣir ad s-neɣra. Ɣer-as ma teswem lqahwa, ur s-qqaren ara, ma ur d-fkiɣ aman, d aya, tura, d ṣṣeḥ, bien sûr. Axaṭer tura, déjà, nitni tteddun d iberraniyen. Ur sait jamais, aberrani as-yini, ahat ur d-isteqsayen fell-asen, meqqar ahat, la, acḥal iban ḍefr-as asqif. Ad ḍefr-as asqif, acu i tebɣam. Ini-d kan, wid yettɛicen akka am nekkni, Tizi Wezzu, ayen at Lezzayer, ttruḥun-d kra neɣ, pas tout à fait. Kif am nekkni akk. Ah, pas tout à fait, ulac. Sneqsen akk. Akka am Naṣer. Ah, Naṣer, ma yeǧǧi-t kra, wala ma, Naṣer, Naṣer Umeẓyan. Naɛam, naɛam. Racid, Racid Lɛezli. Ah, Racid Lɛezli iruḥ dernièrement asmi yeḥḍer les fiançailles n winnat, n Ǧaɛfar. Oui, iruḥ, d'accord. Racid yettruḥu di lmunas. Eh ben, Racid, eh ben, Racid iruḥ-d, yufa-yi-d dihi, Tmadaɣ. Oui. Yenna-d bɣiɣ ad d-nessefrek, ad weṣṣiɣ ayetma, yenna-d ad k-id-nɣer, xaṭer nekk i sen-iberzen igrinan-nsen dihin, tḥucet. Oui. Asmi yella Brahim dagi, yenna-d Brahim, yenna-d ma yebɣa Rebbi ad d-nejmeɛ akk merra, ad nejmeɛ wway gar-aneɣ, ad k-id-nceyyeɛ, ad ɣ-d-tesfergeḍ Tamadaɣt, ad ɣ-d-ternuḍ wakini s ugriyaj. Oui. Meɛna, c'est pas de problème. Racid meskin, yenna-d ḥeqq Rebbi, yenna-d awal-a akka iger-aki, yenna-d ar yuqeḍ. Yenna-d au moins igran akka d-grin. Ur d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ɣef amek i d-yenna Racid. Parce que nekkni tura neffeɣ akk ar dihin. Xaṭi, ad d-grin i warrac, ad d-grin, kul yiwen yeẓra lḥedd-is. Ad d-grin i wiyaḍ, absolument. Tura kečč ad d-gri mmi-k, ad d-gri akka, wiyaḍ tiqcicin, des fois, tteḥwiǧent igran i imawlan-nsent. Bien sûr. Taqcict tzemreḍ ad s-tefkeḍ igran ad tebnu. D lḥeqq-is ad s-tefkeḍ igran ad tebnu. Ayen akka ɛni tengreḍ. Bien sûr. Taqcict ad s-tefkeḍ lḥeqq-is ad tebnu, lḥeqq n baba-s. Nekkini ɣer iḍulan-iw dihin, llant teqcicin izewǧen ɛla berra taddart-nni. U sɛant ar igran, fkan-asent imawlan-nsent, bnant deg imawlan-nsent, imawlan lejdud-nsent, tid ɛacent dinna. Bien sûr. Ulac fell-as. Nekkini, iḍulan-iw, yenna-yi-d ma teḥwaǧeḍ iger deg Ɛekun, ad k-t-fkeɣ. Nniɣ-as xaṭi, xaṭi, efk-iten i warrac-nni, pour l'instant sɛiɣ i taddart-iw, donc ad qqimeɣ i taddart-iw. Absolument. Voilà. Nniɣ-as lukan ur sɛiɣ ara. Oui. Anda ara bnuɣ? Akin qiss-iyi-d ad bnuɣ. Oui. Nniɣ ad ḥaṭeɣ ad d-awiɣ ayen xaṭi. Oui. Mais yerna dinna deg Ɛekun, c'est la ville. Absolument. Ah, mačči taddart. Mais d acu tura, même tuddar ttaken-asent. Ttaken-asent, bennun. D lɛali, c'est une bonne évolution. D lɛali, ilaq aqcic diɣen, aqcic diɣen ad d-iruḥ diɣen, aqcic diɣen ad d-iruḥ ar da. Ad yesɛu, ad yesɛu dderya, ad yesɛu acu i k-d-yeǧǧa baba-k, kečč mbeɛd, ma tesfergeḍ lḥaǧa-nni. Ur yezmir ara yiwen ad tt-yawi. Tesfergeḍ iger-nni. Yani iger i k-d-yenna yiwet lḥaǧa. Iwumi tettaǧǧam igran-nwen? Iwumi tettaǧǧam tura da? Nekkni wellah ar ulac umi t-neǧǧa. Iwumi? Keččmen-ten u xlaṣ. Azemmur. Ḥaca azemmur, azemmur nettruḥu-d, nettruḥu-d. Ẓriɣ iruḥ-d Lḥaǧ Nurdin ileqḍ-it. Ruḥ, ruḥ, nekk ddiɣ yid-s. Mais ḥbes, azemmur ad d-hmeḍ tleqḍem. Eh ben, azemmur-nni bac ad tleqḍem, eh ben, ciṭiṭuḥ iṣurdiyen, ad s-id-tesfergem i iger-nni, iger-nni ad tawiḍ tasarut-inek, ad s-txedmeḍ aportail s ugriyaj, akka, tout est facile, ad k-yessudi yiwen ayen akka, hop, ad tawiḍ akadna-inek, hop. Ayi. Ad d-tceyyɛeḍ, par exemple, lweqt tuga, i wabɛaḍ, ad d-tessiwleḍ, par exemple, ad d-Ḥmed ḥucc-iyi-d tizemrin-nni, ad tent-id-tafeḍ ḥuccent merra, bac kan tɛedda tmes ur ntess ara, wa ma yesɛin ɛli. La, inchallah, on va faire, on va prendre en charge lḥaǧa-yakini, akka. I waman, mazal? Llan waman. Llan waman. Ah, aman, llan, aman, llan. Tesɛam dakini? Ah, aman, ah, neɣ d aman ucercur, d aman n tjunan. Aman n tjunan llan. Llan agugu, oui. Llan iḍuḍan i d-ffin, ma d dihin agugu. Oui. Tella yiwet tmeṭṭut ur bɣiɣ ara ad Ah, ba ya xwali. Ba, llan waman ucercur tout le temps, akka ihi ur ttneqqasen ara deg unebdu. Aman iberdan ttuɣalen-aɣ-d ssmana-agi iɛeddan, qqimen 3 ayyam ar ɣur-neɣ. Ah oui, 3 ayyam, ssarden akk lɣaci tiferṣuda-nsen, xedmen akk tuga. Yabi, ḥuccen akk tuga, mesxen akk, ssarden, qqimen waḥed 2 jours, 2 jours, 2 jours à pression. Oh, la ssarden akk, même lkarlaj atan cari. Pour l'instant, ça va. Ak d-iniɣ tura yella lgaz, llan waman, tella l'internet, Oui, oui. Atan yettaṭṭaf-d dakin internet. Ur telli ara akk une coupure. Xaṭi, la l'internet, la D acu ara sen-id-tiniḍ akk i warrac-nneɣ yeffɣen syakin? Inchallah, ad n-id-yerr Rebbi bxir, d aɣrum i ken-yewwin. Ɛni d acu i ken-yewwin? Ɛni d ayen i ken-yewwin? D aɣrum i ken-yewwin. Ad n-id-yerr Rebbi bxir, voilà, ad d-truḥen ar tmurt, ar yigran-nsen, ar wakal n lejdud-nsen, xas d axxam aqdim. Syi akka ki ciṭiṭuḥ ad treqqɛeḍ, ad d-tawiḍ xemsa, setta tcekkarin n ssiman, traktur n rrmel, ça coûte pas cher. Absolument. Mais tikini, ɣur-neɣ, ça veut dire, traktur n rrmel, rebɛa, xemsa tcekkarin n ssiman. Ad d-ternuḍ ad tefkeḍ i uxeddam, akka ki, 2 jours, 3 jours, ak ireqqeɛ kullec, ad tkecmeḍ ar wayla n lejdud-ik. Absolument. Wayla n lejdud-ik, ad tessagreḍ taprest n lqahwa taqdimt dihin, awi-tt-id, tessagreḍ takasrant, awi-tt-id, ad txedmeḍ ayen, un café dagi, ad tḥusseḍ iman-ik à l'aise. Ad tḥusseḍ iman-ik à l'aise. Tessagreḍ taccuyt, tessagreḍ ticcuyin, tessagreḍ lḥaǧa dihin, la ville akk merra, awi-tt-id ar da. Tessagreḍ tabasant, tufiḍ tibidunin, awi-tent-id. Tibidunin tilmawin, awi-tent-id, ad teccacareḍ d aman, ad d-taweḍ, ad taḥḍeḍ, ad taɣeḍ luḍu, ad tdewceḍ deg uxxam n baba-k, ad d-rrapeliḍ amek i tettɛiceḍ zik, amek i tɛeddaḍ da. D aɣrum i d-wwin akk. D aɣrum, d aɣrum. Nekkni déjà ad nili igerdan, ad nili sin, nekk sin ad nili la Californie. Masila akked Sifa. Ah oui, hein? Depuis 2012 yella di la Californie. Ah, ça fait plaisir. Masila akked Sifa. Ça fait plaisir. Arrac n Si Ḥend Waɛli wwḍen la Californie. C'est formidable, ad ten-iḥrez Rebbi. Yiwen ixeddem i l'hôpital dinna, ixeddem ingénieur en biomédical. Ah, bah, très bien. Biomédical, Masil, win nniḍen ixeddem i Hollywood, netta d yiwen uréalisateur d ahendi. Xeddmen réalisateur, ah, d ahendi, xeddmen les documentaires. Ah, voilà. L'école i t-id-yewwi. L'école-nni iruḥ akka i t-id-yewwi. Iɛawed-as le statut d winna kullec, netta i s-iɛawden le statut kullec. D ahendi-nni i s-iɛawden le statut. Ma d Masil, d leqraya-ines i s-iɛawden le statut, d amɛellem-is. Oui. Ad ten-iḥrez Rebbi, wallah, ça fait plaisir. Twalam, nesɛa arrac-nneɣ wwḍen ar Hollywood. Ɛlili, Ɛlili. Ɛlili, voilà. Yiwen ujournaliste, c'est un Algérien, il est ENTV i ixeddem. Imi t-iluɛa Sifax, ini-as nekkini d Sidi Ḥend Waɛli, qqaren-iyi Ɛlili, ini-as ay a Rebbi, Ɛlili-agi ssneɣ, je connais Ɛlili. Après, umbeɛd, amek, yenna-d Sifax, yenna-d luɛaɣ-t, yenna-d mi t-walaɣ ihedder s teqbaylit, yenna-k yezɛef akken ciṭuḥ, ɛidda d l'équipe araben, ini-as ɛerqen-iyi akk d ccedda. Après, yenna-ak skecmeɣ-t ar yiwen umkan akken yeswa lqahwa, dinna la salle-nni-nsen, yeswa lgazuz, yečča les pâtisseries. Yenna-ak, yenna-yi-d, ça me fait très plaisir. Yenna-yi-d, di tmurt i lliɣ, imi k-id-ufiɣ. Yenna-as, ur s-teqqareḍ ara belli yiwen n Sidi Ḥend Waɛli ad yili da. Twalaḍ. Ma tura kečči Los Angeles, après, umbeɛd ixemmem-as akka Sifax, yenna-as, ma teḥwaǧeḍ iṣurdiyen, ma teḥwaǧeḍ lḥaǧa, uqbel ad truḥeḍ, ini-aɣ-id. Oui. Netta akken ad teẓreḍ. Ah, twalaḍ. Ma teẓreḍ. Iruḥ-d ar ɣur-i, après asmi d-uɣalen. Oui. Iruḥ-d ar ɣur-i, iruḥ-d ar ɣur-i asmi d-uɣalen. Iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-d, amek i s-qqaren, ad ixemmem d ayen ɣef leqder warraw-ik. Yenna-d, yenna-yi-d, voilà, ruḥen, ad k-fken din zdaɣ, nezdeɣ Hollywood Boulevard, ruḥen ar dinna. Aucun problème, demandez kan Ɛlili, ad k-id-mlen l'étage-nneɣ, ad ɣ-d-tafeḍ dinna, aucun problème. Eh ben, ad ten-iweffeq Rebbi, wallah, ça fait plaisir. Teslam-tt-id, teslam-tt-id, nettsellim fell-as, akkagi, nettsellim fell-as, i sin yid-sen. Ah, Masil, Sifax. Masil akked Sifax, anwi yellan i Hollywood? Sifax. Sifax, Sifax ixeddem i Hollywood. Ma d Masil ixeddem dans un hôpital, dinna toujours, toujours i Los Angeles. Los Angeles, l'hôpital, ixeddem ingénieur biomédical. Ingénieur biomédical. Ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-iweffeq Rebbi, inchallah. Voilà. C'est un rêve-nsen dakini, dɣa nekkni, comment qu'on a fait, nɛawen-iten, on a dépensé ayen, on a dépensé ayen nesɛa, nezzenz même la Mégane-nni, abrid, nezzenz-itt pour payer les études-nni, ruḥ visa d'études. Après, ɛawden le statut, ɛawden ṛṛay-nsen, tura aseggas akka truḥ yemma-tsen, ar ɣur-sen i d-tezdeɣ. Ah, bah, très bien, d lɛali. Wa kečč ad ternuḍ, ad truḥeḍ, inchallah, ad tḥewwseḍ, voilà. Inchallah, a lḥaǧ. Wallah, ça fait plaisir. Teslam dihi, atan twalam, nxedem-d srid iṭewwel acḥal, 45 dqayeq. Ugadeɣ ad iyi-tfak la connexion. C'est tout, wama c'est un plaisir, qqimeɣ d Ḥmed. Ad rnuɣ ciṭuḥ i lḥaṛ ufella. Qrib ad iyi-tfak la connexion, donc xedmeɣ c'est en direct sur Kabylie News Télévision. Aql-i di taddart-iw, c'est un plaisir, surtout mi ara d-mlaleɣ d Ḥmed, neɣ Ɛennur, neɣ Muɛend Arezqi, Muɛend Arezqi atan i Lezzayer. Ah, dagi i yella, Muɛend Arezqi. Yesruḥu. Muɛend Arezqi at wadda. Win mmi-s n Lḥaǧ Belqasem. Ah, dagi i yella. Ah oui, eh ben, ttsellim fell-as. A Muɛend Arezqi, ma tselleḍ-aɣ-id, ffeɣ-d, ffeɣ-d. Dagi i yella. Aql-aɣ dagi. Ɛennur diɣen, ma teṭṭfeḍ-aɣ-d, teṭṭfeḍ-aɣ-d. Ay, rnu-d ɣur-neɣ. Mustafa, dagi i yella. Mustafa, dagi i yella. Yuɣal-d ar da. Yuɣal-d ar da. Ah, dagi axir-as, d lɛali. Yuɣal-d ar tmurt, tamurt, voilà. Oui. Wallah ar dayen ur sɛiɣ ara les moyens, wama tura nekk ḥemmleɣ taddart. Ḥemmleɣ ad teqqel ad tessaweḍ. Inchallah. Lḥaǧ, wallah lɛaḍim, un peu de courage. Inchallah. Yiwen courage ad k-ixdem, ad ken-ijerreb akk tikini. Ciṭuḥ lcourage, wallah lɛaḍim, ad tessaweḍ kullec. Ad tessaweḍ les moyens, aqabal d-truḥeḍ en famille, ad tzedɣeḍ et tout. Wallah, ar nniqal ad xedmeɣ même la page Facebook-inu, xedmeɣ-d, nniqal bɣiɣ ad kruɣ. Ad kruɣ un logement, un petit, kan akka, ana deg Buzgan, nniɣ-as, ṣṣbeḥ ad d-aliɣ ɣer taddart, tameddit ad uɣaleɣ ɣer Buzgan. Umbeɛd ttuɣ-tt. Ttuɣ-t le projet-nni. Ayen yesɛa tekruḍ akken, d ayen yesɛa terqaḍ, yerna ad tegneḍ. Absolument. Garanti ar terqeɛḍ, yerna nekk ur ssineɣ ara amek i texxamin-nni-nwen i txedmem akken, huma i k-d-iniɣ directement. Ilaq ad tedduḍ ar dinna ad d-twaliḍ. Melmi tweɛɛaḍ, melmi tweɛɛaḍ. Ad k-d-iniɣ direct acḥal ad k-d-tesɣim tinna. Ur tkerruḍ ur yiwen. Ad d-truḥeḍ ad tgeḍ deg uxxam-ik. Wala, tamurt-ik. Absolument. D akal-nwen. Absolument. Voilà. Eh ben, merci beaucoup, Ahmed. Aql-aɣ en direct. Tanemmirt-ik, lḥemdullah, imi telliḍ bxir ula d keččini. Merci beaucoup, imi d-teqqimeḍ yid-i tegnit-akini. Ça fait plaisir, Ahmed Ɛlili. Akken i d-nekker, ça fait plaisir i k-id-mlaleɣ, Ahmed. Awal aneggaru, ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ, ma tebɣiḍ. Akka, nsellem akk ɣef warrac-nneɣ yellan berra. Nsellem akk ɣef warrac-nneɣ yellan berra, akk merra. D aɣrum akk i ten-yewwin. Ad d-kkaten akk ddewra taddart, ad ttwalin, ad ttreqqiɛen ixxamen-nsen, ad ttemlilen d watmaten, ad ttemlilen d watmaten. Ad ferrun timsal ensemble. Ad ferrun timsal ensemble, ad mɛawanen, ad d-afen wid kan iɛawnen dakini, ad ssefqden ɣef yigran-nsen, ad ssefqden ɣef yigran. Tura lɣaci, xas akken ar berra, iruḥen wwin-ten weɣrum ar berra, mais ttxemmimen akken ad bnun da, ttxemmimen akken ad reqɛen les situations dagi tura presque 80%, 90% lɣaci berra akk i d-xedmen, voilà. Xẓer tura axxam akka Umeẓyan At Ɛli. Oui, wala, yettɛawad. Ɛebderreḥman, Ɛebderreḥman, wwin-at i Fransa, i d-ixelleṣ, atan iɛawed-it. Iɛawed-it, ihudd axxam-nni, yettɛawad-as. Voilà. Ɛebderreḥman pour avoir un logement i taddart. Oui. Win at Ḥakim, atan yebna dihin un deuxième étage. Walaɣ-t dihin, deuxième étage. Donc, inchallah, ad d-uɣalen akk bxir, u ttsellim akk ɣef Ḥaǧa. Merḥba, sslam-ik. Wi ttsellim ɣef Lḥaǧ Nurdi, Lḥaǧ Nurdi. Voilà. Ttsellim fell-ak xal-nwen, xal-nwen. Voilà, kul xal-nwen. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wellah ar akka mlaleɣ-d gma wis sin. Voilà. Ḥmed, i leɛmer i nnuɣ nekk yid-s. Jamais, jamais. Am kečč am Muḥend Arezqi. I leɛmer i nnuɣeɣ yid-s. Jamais, jamais. Kan d-ɛeddaɣ ad nnaɣeɣ. Mais Ḥmed xaṭi. Ḥmed d Muḥend Arezqi, i leɛmer i nnuɣeɣ yid-s. Toujours bien, gar-aneɣ. Ad tt-isdum Rebbi. Inchallah. Voilà. Inchallah. Ad d-yefk Rebbi ttawil ihi. Ben, merci. Aya. Bqaw ɛla xir akkit, akka ihi. Ad neḥbes akka srid, akkagi, deg Sidi Ḥend Uɛli, win xedmeɣ 49 dqiqa akken. Mazal ad aliɣ ɣer Lḥara Ufella, ad wen-id-ṭṭfeɣ kra n ttṣawer dinna, n Lḥara Ufella, dinna i zedɣeɣ, ad wen-id-sekneɣ même axxam-nneɣ, ad twalim. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà.